film, c'est un film, en même temps ijebbed deg ddexxan. Cuf kan, ijebbed deg ddexxan. Iwacu ad tjebbded deg ddexxan deg lfilm, ad teṭṭfeḍ bezzaf n lweqt? D asigar, tefkiḍ-as yeɛni lqima i usigar-nni, acḥal ara t-id-tjebbdeḍ i yiberdan. Il faut faire attention ay aytma, xedmen-tt exprès bac ad ken-pusin à l'addiction, à l'idman. Xeẓra, ur anda deg lfilm-nni, xeẓra acḥal yeṭṭef lweqt, netta mazal yessufuɣ ddexxan. C'est juste bac allaɣ kan il va se concentrer leḥwayeǧ am tiki bac ad yaɣ yir tanamit. D ayen yeǧǧan yeɛni les jeunes neɣ waḥed irgazen ttkeyyifen s waṭas. Wa c'est un dessin animé. Lɣul-ayi tura i d-iffɣen, iṭṭef tameṭṭut-ayi, tameṭṭut-ayi d yemma-s n uqcic-ayi, umbeɛd tekreh aqcic-is asmi d-ilul, tceyyeɛ-as sin izerman, d la photo-nni yellan i ukessar. Yeɛni ttwalin belli tella teɛdawit gar tyemmat d uqcic-is, yeɛni belli tameṭṭut, mačči akka i d-ixleq Rebbi tayemmat n yiwen, mačči akka i d-ixleq Rebbi lfiṭra, mačči akka i tella tnefsit. Tanefsit asmi ad tili tɛuj i ttuɣalen akka-yi. Ttḥadaret deg le contenu yesɣarayen dderya-nwen deg les dessins animés. Smeḥ-mi daɣen i les photos ayna, kkseɣ-itent-id daɣen deg les dessins animés. Ur nnumeɣ ara, yeɛni, je diffuse, yeɛni, ce genre d'image, de photos, mi kkseɣ-awen-d quatre photos, voilà, c'est à vous de regarder. Est-ce que, yeɛni, vous êtes d'accord, aqcic-nwen ad yettferrij ce genre de dessin animé? Ur yetthedder ma belli ur tessinem ara, teẓrim-iten, balak teswivim-iten kenwi à l'époque, u mazal arrac-nwen daɣen ẓẓaren-iten. Est-ce que, yeɛni, annect-ayi ad tinim belli c'est un bon dessin animé à regarder? Llan les dessins animés d lɛali-ten, ki heddreɣ-awen-d f les dessins animés n diri. Je pèse très bien mes mots, hein. Mačči heddreɣ-awen-d akkit les dessins animés, akkit les jeux. Llan certains jeux diri-ten, llan certains dessins animés diri-ten, llan certains mangas diri-ten, llan certaines séries, certains films diri-ten. Wayi tura, bac ad iqqel ad yesɛu lqewwa, il faut ad yesɛu leẓyab s zdaxel lǧism-ines. Juste kan, qrib ad yexser la guerre wala le combat, ttwrin-d belli Iblis yettɛawan-it almi i d-tteffɣent-as-d certaines griffes, marques deg leḥnak-is, zeɛma c'est la griffe du diable, mixlab cayṭan, allen-is tteqqalent rouge, en plus, avec précision, xẓer, même ki tuɣal tiṭ-is d tazeggaɣt, ur trini llan s zdaxel. Bac ad tɛelmem belli c'est un danger pour l'enfant. Annect-a i yettkecam ar wallaɣ, ar lmex n lɛeql n uqcic-nwen, lɛeql lbaṭin. Cuf, afus n waya. Tayi isem-is ɛlamat cayṭan, qurun cayṭan, lmeɛna-is win ixeddmen qurun cayṭan ad iqqel ad yesɛu lqewwa d tameqqrant. Xeẓer daɣen waya yesɛa leẓyab s zdaxel. Bon. Tayi, wayi daɣen xeẓer ma afus-is. Bac ad irbeḥ le combat, ixdem daɣen qurun cayṭan. Mbeɛd, atan yerbeḥ le combat. D aqcic i ixedmen yakan, i yellan suf n tɛellamt. Wayi, u xeẓrem, yeɣli bab-is. U sin-ayi tura yellan imsawen, les deux ayna, win yellan en jaune, lmeɛna-ines, Iblis yerra-t-id yettceɛɛil, u annect-a yekcem deg ɛebbadin cayṭan, ma d wa yexẓer iman-is. Tayi, deg le dessin animé ayna, tmajinit-id zeɛma d um lɛibad, xeẓrem tesɛa tlata wallen. En même temps, allen-is mačči normal, en plus d lmeɛna-is tuɣal-d lḥayat, i wakken ad terr lɛibad ikkel ccɣel d les momies, lmumya. Donc, deg le dessin animé daɣen, xeẓrem le danger, zeɛma lmeɛna-is le jeune-ayi, inɣa ikkel lqabila-ines waḥid lfamilya-s, yerna daɣen yessaweḍ inɣa baba-s d yemma-s, ɛla xaṭer yettaggad balak ad tili d ḥerb ahliya. Ya, nekkni normalement asmi ad nẓer belli qrib ad teḍru lḥerb lahliya, nxeddem les conférences, nxeddem lmawɛiḍa, amaci ur teɛlimt ad acu ad iḍrun ar zdat, ɛilm lɣayb n Rebbi subḥanu, amaci ad teddmeḍ lmus ad tenɣeḍ lfamilya-k u ad tenɣeḍ lwaldin-inek. Umbeɛd aqcic-ayi ameẓyan tura, ijreḥ-it kan, iǧǧa-t akkenni. Mbeɛd mi yemɣur irra ttaṛ inɣa gma-s. Bac ad teẓrem belli sseḥfaḍen, yeɛni, isallen diri-ten, yeɛni, i warrac imecṭaḥ. Wayi daɣen deg le dessin animé, xeẓrem ixdem-d qurun cayṭan, yuɣal iqwa, atta la force-ines. Yuɣal iqwa. Voilà, yuɣal iqwa, atta la force-ines. Je passe. Et puis xeẓrem amek i teṭṭerṭeq d iwsawen. Zeɛma yesṭerṭeq avec une force phénoménale. Même adrar complet, zeɛma atan yesruḥ-it carrément. Xeẓrem, umbeɛd wayi tura i teẓẓarem dayi, yesɛan les cheveux noirs, yusa-d ad t-yaker, umbeɛd grâce à la force du diable, mi s-d-ifka zeɛma Iblis zeɛma lqewwa, xeẓer d acu i s-yexdem, iqerṭ-as les poumons-ines, presque qrib yenɣa-t. Bac zeɛma ad ttwarayen-awen-d belli win ad ittwekklen f cciṭan ad iqell ad yesɛu qewwa xariqa, wala super pouvoir i heddren en français, wala être supernaturel. Oui, c'est un film, ferrjem tikkelt, xeẓrem d acu iɛebden deg lfilm-ayina. L'acteur-ayina tɛelmet acḥal i yettrun mi ferrjen lfilm-ayi. Mais xeẓret, ay aytma, d acu iɛbed deg lfilm-nni. Amek ara tettrut f yiwen iɛebbed laṣnam? Xedmen-t exprès ad ken-ssettrun ay aytma. Même lfilm-ayi wran-awen-d belli lḥaḍara ṛṛumaniya belli d leḥlikel. En plus xtaren-it-id belli zeɛma wayi c'est un espagnol. Iwacu? Bac kan zeɛma ad sswen akk lɛibad lḥaḍara landalusiya. Bac akk lɛibad ad heddren f umesqar akkenni, f lḥaḍara ṛṛumaniya. Yaw lḥaḍara ṛṛumaniya tebna f lbaṭel, tebna f les crimes d imeqqranen, tebna ɣef tteḥrifat, tuker lɛibad, tentahek lḥurumat, ulac am lḥaḍara lislamiya ur intaɣan ara. Netta tdafaɛ ɣef lḥeqq, tessawaḍ awal n Ṛebbi f lḥeqq, u jamais teddem ssilaḥ f lɛibad, alamma d lɛibad i d-iddmen ssilaḥ ar yimselmen, akken imselmen ad sufrin cwiya bac ad ddmen leslaḥ. Xeẓrem akka lpwa, umbeɛd sin laṣnam imeẓyanen-ayi, d tameṭṭut-is waḥid mmi-s, zeɛma idɛu i laliha-ines, zeɛma atan ad ḥadren tameṭṭut-is waḥid mmi-s. Sebḥan Allah. Yeɛni deg lfilm-nsen xedmen-aɣ-d ddeɛwa ila lwataniya, ɛibadat laṣnam, ɛiyadan billah. U l'acteur-i wellah ar aṭas i yettrun fell-as mi yemmut à la fin. Ad tettrut yeɛni f yiwen d lkafer, sebḥan Allah. Deg lfilm-ayi, les pirates, d les pirates, xeẓrem lbabur-nni yellan deg tlemmast, zeɛma lmeɛna-ines d win n lḥukuma, zzin-as les pirates rebḥen-t. Anda lḥukuma texṣer zdat n les pirates, xeẓrem amek zeɛma nhewwalen ṣḥab n lḥukuma. Zid acu i xedmen deg lfilm-ayi, ttpusin lɛibad ad kecmen deg la piraterie, ad qqlen d les rebelles, ur tteddun ara deg ubrid n lḥukuma, ur tteddun ara deg ubrid n leɛdel. Bɣan lɛibad ad d-ffɣen d les rebelles. En plus daɣen deg lfilm-ayi llan sin deg lbabur, yeɛni n lqubṭan-ayi n lḥukuma, rewlen-as, ruḥen qqlen d les pirates en pleine guerre. U nekkni d acu i d-yenna Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, fima ixuṣṣ yawm zzeḥf, ilɛen Ṛebbi yiwen n lleɛn d ameqqran, wiyak ad irewlen deg lgirra, yeɛni ad ǧǧen imselmen akken deg lgirra, nuni ad rewlen xawfan min lmawt. En plus daɣen dayi, amek ara tedduḍ d les pirates? En plus tɛelmeḍ textarem des acteurs anda zeɛma ad attirin lɛibad. En plus daɣen deg lfilm-ayi, les pirates-ayi zeɛma ssexdamen la sorcellerie, la magie, qqlen zeɛma ttaḥden. Les pirates ttaḥden contre lḥukuma. En plus, ɛla kulli ḥal, taḥkayt d tameqqrant. Vraiment, ce sont des messages anda ara tpusin lɛebd le comportement-ines ad itteffeɣ contre les lois. Ur itteddu ara, zeɛma bɣan les pirates-ayi ad ɛicen akken bɣan, ad tessen ccrab akken bɣan, ad ttḥewwisen akken bɣan, enfreindre les règles, ad akren ayen bɣan. Mais sincèrement, en plus daɣen fkan un grand charme i les acteurs-nni yellan zeɛma d les pirates. En plus zeɛma fkan des mauvaises images, yeɛni lḥukuma dayi. Et pour voir, yeɛni l'amn ara tḥafeḍ fell-ak lḥukuma, kečči ad tedduḍ zeɛma deg le côté les rebelles. Xeẓer amek i bɣan ad pusin lɛibad, yeɛni nutni tura kkaten, yeɛni ad hudden amn n lbuldan. Wayda c'est un dessin animé, win yesɛan les cheveux orange, illa d lɛebd, mbeɛd yuɣal yesɛa llebsa taberkant, lmeɛna yesɛa ɣur-sen deg les comiques, d ɛalam lmalaika. Yuɣal iruḥ almi d ɛalam lmalaika, yettnaɣ yid-sen. Ucu lmalaika ɣur-sen ttlusin kullec d aberkan. Mbeɛd, mi d-ifuk lḥerb-ines waḥid lmalaika, yuɣal daɣen iruḥ ixdem lḥerb waḥid lǧin. Lǧin ar ɣur-sen d imellalen, am wayi tura i d-teẓram d iwsawen, wayi d lǧin zeɛma. Ata-yin ixeddem lḥerb. U lɛebd-ayi yesɛa deux pouvoirs. Yelsa lqecc d aberkan, lmeɛna-is iqel yesɛa lqewwa n lmalaika, mais en même temps yesɛa lmask-ayi, lmeɛna-is yuɣal daɣen yesɛa lqewwa n lǧin. Yeɛni vraiment seḥfaḍen kra n leḥwayeǧ fi muntaha lxayal, mais d acu kan, kkaten ad sserwaten ddin, u ad sḍeɛfen liman n lɛibad. Tameṭṭut-ayi daɣen ay aytma, deg le dessin animé ayen tura i tt-id-kkseɣ, zeɛma lmeɛna-is tesɛa liblis sdaxel lǧism-ines. Umbeɛd lɛibad ikkel bɣan ad sɛun ikkel lqewwa n liblis. Yusa-d yiwen yekkes-as-tt-id, xeẓer amek zeɛma i d-itteffeɣ. Itteffeɣ-d zeɛma liblis deg lǧism-ines, ɛiyadan billah. En plus daɣen ay aytma, ẓid acu i xedmen deg les comiques-ayi, tameṭṭut-ayi zeɛma tella enceinte, ḥamil, s tadist. Mbeɛd, juste turu-d kan aqcic, teḍɛef. Iwsa-d winna iwker-itt, ikkes-as-tt-id. Bac ad teẓrem, mbeɛd lɛibad ikkel asma ttferrijen les comiques, ad sen-tɣaḍ tmeṭṭut-ayi. D acu ara ken-iɣaḍen deg yiwen Yettḥibbi ad yesɛu Iblis zdaxel lǧisem-ines. Yetma, wellah ar les comiques tura fac i kun-d-hedreɣ, wellah avec des preuves. Ad teẓrem acḥal lɛibad i ten-ittabaɛen, i sen-ixeddmen le suivi, les commentaires g YouTube anda i llant les vidéos-nsen, et cetera. Wellah, d'ordre catastrophique. Même llan lɛibad n dagla-nneɣ yakan, n Lezzayer, n Maṣer, n Sɛudiya, n tmura akk n Waɛraben, Leqbayel. En plus, mbeɛd amek yexdem urgaz-ayi, wa tura d argaz n tmeṭṭut-nni mu yettwaker Iblis. Ixdem istidɛa malak lmawt. Ataya ɣur-sen amek imugg malak lmawt, zeɛma d wayi. Ad kun-d-wriɣ udem-is amek i t-id-ṣewren malak lmawt, ataya. Sebḥan Allah. Ataya ɣur-sen wa tura d malak lmawt. Ah, nekkni mačči akka i d-yenna Rebbi lɛalamin malak lmawt. Nekkni déjà, umɛa semman-as nuni Dieu de la mort. Nekkni ulac ilah lmawt. Nekkni illa malak lmawt, d Rebbi i d-iwekklen yiwen deg lmalaika, isem-is malak lmawt, lmeɛna-ines iqebbeḍ ṛṛuḥ. Mi ur immug ara akka, ɛiyadan billah, d lmalak yecbeḥ d nnur, sebḥan Allah. U argaz-ayi, s wacu i t-id-istedɛa? Mačči zeɛma s dduɛa. Il suffit juste ad yesɛu un pouvoir, mbeɛd ad t-id-invoquer, ad d-iffeɣ sdeffir-s, u wayen yebɣa urgaz-ayi, ad t-yexdem, ad t-yexdem. Ataya argaz-ayi, ayen yebɣa ad t-yexdem, ad t-yexdem. A sebḥan Allah, rwaḥ tura keččini-as i malak lmawt, yebqa ad yejbed tarwiḥt n bnadem. Yeɛni vraiment seḥfaḍen kra n leḥwayeǧ, c'est catastrophique. Umbeɛd acu yexdem? Mi d-ira Iblis-nni d acu i s-yexdem? Isekcem-it deg lǧisem n uqcic-is ameẓyan, waya. Yeɛni bac ad teẓrem les comiques d acu yesseḥfaḍ, quwwat n Iblis, les démons. Tella daɣen la photo-ina daɣen diri-tt deg les comiques, llant pire, ki ta nextar-d kra kan, xeẓremt-it weqcic-ayi, ah, c'est dangereux, il faut faire attention, acta-yi kel min ɛalamat lmasiḥ ddejjal, d allen-is kan ur illan ara kif kif. Uma allen n lɛibad ikel di ddunit-ayi kif kif, nutni atan ggan-aɣ kra les photos, yeɛni diri-tent. Acta-yi, donc, c'est une conférence wa tt-id, yeɛni, fi l'idman électronique. J'espère bien tḥefḍem-d, yeɛni, aṭas n leḥwayeǧ. U j'espère bien, donc, ad tesbeɛdem arrac-nwen, yeɛni, fi le monde virtuel. Lɛali ad tebɛen un bon programme. Ad ḍefren les bons jeux, les bons jeux. Xtarem-asen-d l'alɣaz. Par exemple, deg l'internet, Google, ktbem l'alɣaz, ad d-ffɣent ɛamt l'alɣaz d ixlafen ad s wacu ad leɛben. Llan les bons jeux, les jeux de stratégie, les jeux d'intelligence, les bons dessins animés. Xtarem-d un bon dessin animé yesɛan un bon contenu. Xtarem-d les bons films, les bonnes séries ara tferrjem. Il faut pas tḍeggrem la télécommande i mmi-twen, d netta kan ad iconnectin, d netta kan ad iferrjen. Ur teɛlim ma d acu i d-iḥeffeḍ. Le jeu-nni, à quel point il influence. J'espère bien donc tesfaydem-d ar ɣur-neɣ. Donc, ttḥadarem les répercussions, l'aḍrar. Wa kun-d-iniɣ belli l'idman électronique yuɛer bezzaf. Sufeɣ mmi-twen ad xedmen les dessins, ad kecmen les ateliers, le sport, ad ḥeḍren les conférences, ad xedmen des formations, des apprentissages, ad xedmen par exemple le coloriage, ad leɛben s lɛaǧin, ad leɛben les jeux de construction, ldamma, les jeux d'échecs, et cetera. Acta-yi d lɛali-ten. Ad leɛben par exemple, ad ffɣen ad xedmen des promenades, et cetera. Acta-yi c'est bien pour l'avenir des gens. Ad ṣnuɛen leḥwayeǧ par exemple s le plastique, s les papiers. Au lieu ad tḍeggrem ar berra, autant profiter pour winna, acta-yi bac ad iffeɣ, yeɛni, yiwen deg la dépendance deg l'idman. U nessaram-awen, yeɛni, ṣṣeḥḥa d lbaraka, ncallah. Wa kun-ǧǧin di leɛnaya Rebbi sebḥanu, ar timlilit.